Sam 88. Panpih ngen a kikouna. Korah tapate phatna la. Toupa aw, hon humbitpa Pathian, sun leh zan in na ma ah ka kikou gige a, ka thumna na ma ah lut henla, ka kikou husa ah na bil hon doh in. Ka hinna mangbatnate in a dim a, ka hinna in Sheol a ngaina ta ngal a, kokhuk a paite toh simkhawm ka hi. Hatna himhim neilou mi bang ka hi a, galthahte han a lumte bang a misi lak a paihkhia ka hi a, huaite na theih tak louh na khut a kipan hihman ahi uhi. Kokhuk nuainung pen ah na hon lumsak a, mun mial thupi ah na hehna in hon delhkhum a, nang na tui kihawt tengteng in gim na hon thuaksak ta hi. Ka meltheihte hon gamlat in hon umsak a, ka meltheihte hon gamlat in na omsak a, amaute adia kihhuaipi in na hon bawl ta a, khakkhum in ka om a, ka pawt thei kei hi. Gim thuak ziak in ka mit a se ta a, Toupa aw, niteng in ka hon sam ahi, nang lam ah ka khutte ka zak hi. Misite ading in thillamdang na hih dek ahia? Sisaten thou in a hon phat ding uh ahia? Na chitdan hankhuk a puang zak in hiam, ahihkeileh na ginomdan Abaddon mun ah puan zak in a om dia hia? Na thillamdang hihte mial ah theih in a om dia hia? Na diktatna gam ah theih in a om dek nawn ahia? Toupa aw, ken zaw ka hon sam a, ka thumna in zingsang in a hon dawn hi. Toupa, bang achia ka hinna khahkhia na hia? Bang achia ka lak a na maisel? Ka naupanchil akipan gim thuak leh si dekdek in ka om a, na thil mulkimhuaite ka thuak in hih lungbuai in ka om hi. Na heh mahmahna in hon vukmang a, thil mulkimhuaiten hon hihmang ta hi. Huaiten nitum in tui bang in hon um suak ua, ka kim ah vel in hon um chiat uhi. Hon itpa leh ka lawm hon gamlat in a omsak ta a, ka meltheihnate mial ah na omsak ta ahi.